We are now reading Surah Al-A'raf, and Surah Al-A'raf is purely is talking about العقيدة. سورة تتحدث عن قضية الإيمان بشكل مباشر. وفي حديث سورة الأعراف عن قضية الإيمان هي في نفس الوقت بتحوط أو بتحافظ على الإيمان وتحصن الإيمان بإبراز كل ما من شأنه أن يضعف هذا الإيمان. فلهذا تبدأ السورة بالحديث عن أن مصدر هذا الإيمان هو هذا الكتاب، كتاب أنزلناه إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. تعرض بالحديث حول العداوة القديمة، عداوة الشيطان للإنسان. So Surah Al-A'raf cannot, or the surah, if it's talking about the Al-Iman purely, so talk about actually our first enemy, the shaitan. And remind you repeatedly, shaitan can never be your friend. Do not be deceived with the shaitan. So, Allah subhanahu wa ta'ala spoke about the story of Adam and committing his sin, and how the shaitan deceived Adam to fall in that sin, or in disobeying Allah subhanahu wa ta'ala. But of course, Adam was great. When he repented to Allah, Allah subhanahu wa ta'ala raised him to be one of his prophets. Then we move on to see how the surah is talking about the point of halal and haram, which is the right of the ilah, حق الإله سبحانه وتعالى. الله هو الذي خلق، الله هو الذي يأمر، الله هو الذي يطاع، الله هو الذي يرزق، الله هو الذي يشكر. ما ينبغي أن يعبد الله فنشرك، أو أن يخلق الله فنعبد غيره، أو أن يرزق الله فنشكر سواه. هذا من النكران، هذا من الجحود لعطاء المنعم سبحانه وتعالى. يعني ولا جحود يضاهي هذا الجحود، أن تجعل لله ندا وهو خلقك، وهو خلقك، هو صنعك، ثم تجعل بعد ذلك له. كيف هذا؟ لهذا إن الله لا يغفر أن يشرك به. لهذا آية اليوم قل إنما حرم ربي الفواحش، في إطار هذا السياق، سياق تخليص قضية التشريع لله وحده. هذه القضية ربما يشوبها بعض شوائب العادات، ممكن تقاليد، شوائب الظلم. ممكن ظالم يقول للناس لا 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 سيبكم مما قال الله، هو ما قلت أنا هو الصواب، ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. مش كده؟ ده لأنه كان باغي، لأن فرعون كان باغي. وأيضا السورة أيضا تعرج على فرعون، وعلى أنها أيضا قضية موسى وفرعون، وموسى وبني إسرائيل، واتباع الهوى من بني إسرائيل. لهذا فهي تنقي قضية الإيمان من الشوائب. ومن أبرز ومن أكثر الآيات التي تبرز هذه الحقيقة هي هذه الآية. One of the most ayat that's really talking directly about the right of Allah subhanahu wa ta'ala to be the only one who put the legislation, who put the rules, the only one who has the right to give that order to you, to tell you what should you do, what you should avoid, is Allah subhanahu wa ta'ala. قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ. Allah subhanahu wa ta'ala tell them, Muhammad, after the ayah before, right before it, قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِينَةَ اللَّهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّيِّبَاتِ مِنَ الرِّزْقِ. Some people might think when we are saying only Allah subhanahu wa ta'ala who could say halal and haram, they think halal and haram would be hard to be followed. As a matter of fact, Allah subhanahu wa ta'ala is very disappointed at those who are making the haram halal, the same way He is disappointed with those who are making the halal haram. So it's basically, you don't have this right.
لا مش عارف. He basically, Allah subhanahu wa ta'ala is actually, this is his right. And he's claiming his right and he deserves that right. فقط الله سبحانه وتعالى هو الذي يقدر. الموضوع مش موضوع ان احنا يعني طيب خلاص كل ما نحرم اكثر كل ما هنطيع الله اكثر ونتقرب منه اكثر. لا لا لا. الموضوع انك تجرد نفسك له وحده. الموضوع انك تجرد نفسك من الهوى، الموضوع انك تخلص الله، تخلص لله حقه في التشريع. الله سبحانه وتعالى يغضب عليك إذا حرمت الحلال أو أحللت الحرام. فالموضوع مش فقط إن أنت كل ما تزود الحرام كل ما تتقرب إلى الله، لا. أيضا إذا حرمت حلالا أحله الله سبحانه وتعالى، ودي كثيرا ما نتجرأ عليها، لهذا الآية بتاعتنا أيضا بتعرج على هذا. الله سبحانه وتعالى يغضب عليك لهذا. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. مين اللي حرم ان الناس تروح وتستمتع بالمتع التي اباحها الله؟ كل المتع حلال الا ما حرم الله. مش كل حاجه حرام الا ما نحتاج الى دليل لتحليل. لا. So the basic is by the default everything is halal. By the default everything is halal except what Allah subhanahu wa ta'ala made haram. Not the opposite. Not the opposite. I don't have to get you dalil that going to the beach is halal. I don't have, you cannot ask me for dalil for that. I should ask you, if you say that's haram, I should ask you what's your dalil. Any other way of enjoying our life, any enjoyment is halal except what Allah subhanahu wa ta'ala made haram. Only what Allah made haram. So قل إنما حرم ربي الفواحش. Allah subhanahu wa ta'ala tell them Muhammad, my Lord had made or forbade the fawahish, the kaba'ir. You should avoid all the kaba'ir. All the kaba'ir. ما ظهر منها, whatever appears from it, which is what appears to the others and what's hidden. ما ظهر منها وما بطن. You could do namima. And nobody will feel anything. And at the end you're causing cancer in the Muslim society. صح؟ تلاقي ما شاء الله تلاقي احنا بنستمتع كده بان احنا نعمل دراما كده في الكوميونتي، تعمل دراما ما بين اصحابك. بعض الناس بالفعل بيستمتعوا بها. والله تحس ان بعض الناس هذه شهوه عندهم كده. لو كان الجامع هادي كده يا اخي ده جامع بارد ومالوش طعم كده ولا لا. لكن لما تلاقي كده ايه في حركه كده وفي اكشن كده تلاقي الموضوع ما شاء الله شيق. فما ظهر منها وما بطن اللي محدش بيحس بيه، السرطانات اللي ماشيه ما بين الناس، كل هذه قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم والبغي بغير الحق. الاثم والبغي بغير الحق both actually are sinning. Both are sinning. But the ithm is when you are sinning and that sin will not affect anybody else. But al-baghi, when you're actually when you transgress against others. So now it's not actually your sin is multiplied. You're not just doing one sin. When you're cursing your brother, when you're committing dhulm against your brother, against your sister, انت مش بتاخد بس اجرك او وزرك على انك عصيت او انك ظلمت اخي، انت عصيت الله وظلمت اخاك. عصيت الله وظلمت اخاك. لهذا هذا الاثم هذه السيئه لا تغفر الا ان يغفرها الله ويغفرها اخوك. يغفرها الله وتغفرها اختك. الاخت اللي انت ظلمتيها لازم تستسمحيه، لازم تنكسري امامها وتقولي لها سامحيني. لازم تقول له الله يا ابو عبد الرحمن انا سامحني انا غلطت فيك في الموقف الفلاني. سامحني ان انا قلت الكلمه دي ليك في الموقف الفلاني. فلازم يغفرها هذا الاخ. من شروط التوبه لازم يغفر هذا المظلوم. والا لن تغفر ولو كنت شهيدا. مفيش حاجه ممكن تبرئك من هذا دي. والاثم والبغي بغير الحق. طيب ولما ربنا يقول والبغي بغير الحق
وعلى فكرة البغي من مساوئ البغي أن الله سبحانه وتعالى يعجل لصاحب البغي، لصاحب الظلم في الدنيا عقوبته غير ما يدخره له يوم القيامة. يعجل له العقوبة في الدنيا بالإضافة إلى ما يدخره له يوم القيامة. طبعا قد لا يدرك البشر إزاي الله بيعاقب هذا الظالم. ممكن تحدث بصورة صريحة واضحة كما حدث لفرعون، ممكن يغرق في الدنيا ثم يعذب في نار الجحيم، ممكن تحدث أن هذا الإنسان يعاني، هذا يحترق من داخله ولا يدري أحد، هذا إنسان يقتل من داخله ولا يدري به أحد، ولا يستطيع أحد أن يغيث، ولا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. الناس دول كانوا في قلب حصول، في قلب أموال ومتع وزنا، ومع هذا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. So الإثم والبغي. الإثم is the sin that has nothing to do with other people. البغي is the sin that has to do with others. When you transgress against others, وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا, and to commit or to associate a partner with Allah subhanahu wa ta'ala, and وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون, and to say about Allah what you have no knowledge about, which means to be a mufti without qualification, which many of us actually might really fall into that major sin. This is really a sin that Allah subhanahu wa ta'ala put it next to a shirk بالله سبحانه وتعالى. يعني تخيل قد ايه الله سبحانه وتعالى يبغض هؤلاء اللي نصبوا انفسهم مفتين في كل شيء في هذا الدين. يعني سيدنا عمر كان بيقول للتابعين: انتم تتحدثون في القضيه، والله لو عرضت علينا اصحاب محمد لجمعنا لها اهل بدر، وانتم كده دب حلال دب، لا والله ما فيهاش حاجه. لا على فكره التدخين مش حرام، هو مكروه. ده بقينا بنضع درجات، خد بالك، يعني الموضوع درجات للتحليل ودرجات للتحريم. معنى هذا انت تتحدث عن بينه وتتحدث عن فقه الان. لما تقول لي لا على فكره ده هو مش حرام، ده هو مكروه، معنى ذلك انت عندك ادله وبراهين بنيت عليها تفرقه ما بين الامور المنهيات ودرجات النهي، وبناء عليها هذه تاخذ درجه الكراهه، لا تاخذ درجه التحريم. الموضوع يا إخوة خطير، جد خطير. It's really serious to say about anything halal or haram. It's really serious. Imam Malik was asked 40 questions, he answered 6 of them. In theory 4, he said in all the others, which is 34 questions, Allahu A'lam. Imagine a sheikh doing this. What are you going to say about him? No, he doesn't know anything. Imagine he's offered every 6 questions, he's answering 1. The first question, Allahu A'lam. Second question, Allahu A'lam. Oh, for this question, the Prophet said so and so and so. Then, Allahu A'lam. What is that, sheikh? Why are you coming for them? Right? Because it's very easy you think it's very easy for him to say, okay, halal or haram. By the way, you might be, if you're in Imam Malik's position, you will answer, for the 40 question, you'll answer 50. Yes, you'll answer the 40 and you might actually ask, guys, do you want other questions, guys? Come on. We're ready. The machine is running. Yalla. So, it's really dangerous. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. To say about Allah, when you're saying halal, that means you're, as Ibn al-Qayyim is saying in his book إعلام الموقعين, you are signing on behalf of Allah subhanahu wa ta'ala, this is halal. When you're saying this is haram, you're signing on behalf of Allah. You're claiming that Allah said this is haram. This is basically what you do when you're saying about anything. When you're saying that's makruh, that means you're signing on behalf of Allah. This is Allah's ruling, it is makruh. So it's not that easy. The easiest to stay away.
The easiest. Allah subhanahu wa ta'ala put you in hellfire. Actually, if you said, I don't know. But you might go to hellfire if you claim that you know, while the fact is you don't know. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا والله سبحانه وتعالى يضع بجوارها. يعني والله it's really subhanallah put next to الشرك بالله. He put this sin to claim something halal or haram without knowledge. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Of course, if you have knowledge, then that's fine. But when you are saying ما لا تعلمون, that you have no knowledge about, but you still say it's okay. So when when we are giving fatwas based on our cultures, or this is the way that we've been raised, wallah, subhanallah, like we used to say actually when you flip the sandal or the shoes, that's haram, right? Wallah, I used to actually to believe that because we were being raised this way. To the point that one of the brothers saying that to one of the kids, so I said to him, no, wait, it's not haram. So he said, really, it's not haram? I told him yes. And afterwards, I saw like a shoes that's flipped, then I fixed it. Because I became in my blood. I used to it. Okay? Yesterday, I just remember that when I found a shoe that's put in the right way, I purposely actually flipped it on the other way just to get myself used to it. Wallahi, I just flipped it purposely. So I want to get that out of my nature. So again, we want to give this right to Allah subhanahu wa ta'ala. Only Allah subhanahu wa ta'ala should rule. Only Allah subhanahu wa ta'ala should say this is halal or this is haram. So we're asking Allah subhanahu wa ta'ala to return us, to submit to the real meaning of submission, the real meaning of Islam. أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. We're asking Allah subhanahu wa ta'ala to make us from those who listen to the speech and follow the best of it. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمه الله.